Алтынньы 14 күнүттэн кыһын саҕаламмытынан ааҕыллар. Дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үлэ күүһүрэр уонна тэтимирэр. Салгыы биһиги Ньурбатааҕы устар бөлөхпүт. Ньурба оройуонун үрдүнэн барыта 61 котельнай кыстыкка үлэтин этэҥҥэ саҕалаата. Сайыҥҥы өрөмүөн үлэтэ оттугу нэһилиэктэринэн тириэрдии түмүктэммит. Уопсайа 16 аҥаар тыһыынча тонна таас чох Дьабарыкы хайатыттан уонна 13 аҥаар тыһыынча тонна убаҕас оттук Иирэлээхтэн тиэллэн хараллыбыт. Котельное оборудование өттүгэр быйылгы сезоҥҥа биһиги котелга улахан вложение укпатыбыт, насосное оборудование уларыта сатаатыбыт. Ититии сылытыы систиэмэтин саҥардыыга өрөмүөн үлэлэрэ Ньурба куорат киинигэр уонна Убайаан микрорайонугар ыытыллыбыттар. Убайааҥҥа эргэ БПК котельнай убаҕас оттуктан чоххо көһөрүллүбүт. Оттон саҥа БПК котельнай механизацияланан үлэ ордук чэпчээбитин бэлиэтииллэр. Убайаан учаастак хаамылхан котельнай уруккута билигин үс котельнай хабылынна бу котельнай тутуллубут. Барыта хаҥардыллан сылааспыт күүскэ биэриллэн барыта механизированный буолан котельнайбыт. Онон үлэбит чэпчээн тупсан турар. Аны эһиилги сылга икки улахан саҥа котельнай үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Тутуу өттүгэр быйыл былааннаммыт үлэ тоҕуһун бырыһыана туолбут. Аны саас уот оборудование, автоматизация уонна да атын үлэтэ салҕаныахтаах. Водоснабжениебытыгар болҕомто ууруохпут. Кэлэр сылга насосная станция былаанныыр дьабыт тутуутун өрүстэн таһаарар уубут объемун үрдэтэрибит уонна ити хаҥа котельная ууларын хааччыйар курдук. Ньурбатааҕы олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбата кыстыкка этэҥҥэ үктэннэ. Онон күнүстэри-түүннэри сылааһы ситимниир үлэ тигинэччи барар. Күннэй Антонова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.